voilà qui ne devrait ni calmer le prince William, que ses amis décrivent comme furieux, ni apaiser sa relation avec son cadet, puisque la dernière révélation issue des extraits de l'autobiographie du prince Harry le concerne directement. L'anecdote remonte à avril 2011, le duc de Sussex raconte que son frère aîné sentait l'alcool alors qu'il se rendait à l'abbaye de Westminster où l'actuel prince de Galles allait épouser Kate Middleton. J'étais stupéfait quand je suis allé le chercher le matin et que j'ai vu son visage hagard et ses yeux rouges, il semblait ne pas avoir dormi du tout, préciserait ainsi le prince Harry dans l'un des extraits divulgués dont le Daily Mirror se fait l'écho. S'inquiétant pour William, il lui a demandé si tout allait bien. Celui-ci a beau avoir acquiescé, il n'a pas convaincu son cadet. C'est plus tard, dans le véhicule les conduisant à la célèbre abbaye, que le second fils de Charles et Diana aurait remarqué les effluves d'alcool, qu'il a alors attribué au contre-coup du rhum de la nuit précédente. Harry aurait alors ouvert la fenêtre et en aurait profité pour taquiner son frère en lui offrant des pastilles à la menthe. Photo, Kate Middleton et William, l'album photo de leur anniversaire de mariage et William mécontent de sa tenue de marié. L'enterrement de vie de célibataire du prince William a-t-il vraiment duré jusqu'au petit matin du jour J ou bien s'agissait-il de quelques verres de rhum pour relâcher la pression avant de retrouver sa promise devant l'hôtel? Le principal intéressé devrait, conformément à la devise de la firme, s'abstenir de tout commentaire à ce sujet. Il ne s'agirait toutefois pas de l'unique révélation de Spare concernant le mariage de Kate et William, le prince Harry préciserait également que le marié n'a tout simplement pas eu son mot à dire concernant sa tenue. Alors qu'il aurait souhaité porter l'uniforme de cavalerie et la redingote des Royal Guards, l'uniforme rouge vif des Irish Guards lui aurait été imposé. Article écrit en collaboration avec 6 médias. Crédit photo, Royal Portrait Europe Bernard Rubsamen.